Ӧӧркі чӧп депутаттарының хайиина Татьяна Брагина, ол чир-чайаанны паза андағы тіріг нимелерні хайраллаҷаң хазна комитедінің кнезінің тоғызын толдырча, аң нирдеңер паза ол кирекке кӧрілген чирлердеңер закон проектін сығарған. Республикадағы аңҷыларға уғаа кирек закон алылар алнынҷох пір тӱзеде киріл парған. Ол аң нирға чарир тиксі чирлерге теелче. Прай ла муниципальный пӱдісте андағ чир чоғыл. Пӧкчең пасха даа сурығлар илееде. Аннаңар депутаттар пу закон проектін пастағы ла хығыртығда алыбыстылар. 20 мартха читіре тӱзедіглер кирерге, хозымнар идерге чарир. Ідӧк аңҷыларны чыып, тегілек стол иртірібізер сағыс пӧгіннер турғызылча. Чарыдығ алды по лицензии хоостыра. Ходил, ниме, распределяться полар. Мин сағынчам, анда по процентным соотношениям должен пасха. Вот, например, 30 процент пиріп сығар, кем пирға аңлапча, 40 процент кем пу охотхозяйстволар анда, ну, ниме, аңнар малайғасча полысчаларға. И 30 процент праздника. Мин сағынчам, 60 процент должен ходить, свободно распределяться поларға, а 20 процент как раз по, ниме, кем по пӱӱрлер малайғасча, кем по охотным хозяйстволар тоғынча. Наа закон пӱкӱле чарыдыл парза, прай аңҷылар пір тиң оңдайда поларлар. Сағам андағ ла нимес.